fia lava papari i tampo ua ai le polango sa moai si ua tunu peleo te teo folofa mo fata al fatu. Le nei tau li ngolua, tau manino tau toa, ya ua foi, le ta silfa inga, e ta pol kalame fai pea a, o motu nga afa fa tampo ua ai le polango. Eoi. Ma lor falau manuia, ma lor pali. Ua fa malol malanga Samoa ua fa malol e tau atai. Fa aftai i lau tāpua inga ea. O le nei ua mawhaifo i on tātua e whisota. I ngalu ma peau a ave o whisota inga whanei ona po ia ua lava. Le longolongo puiari ina o lo outou pa ia mlo outou malu li tāpua kalame whaifai pea a. O se tu muso o manatu. Fatfunga ia ai mai se foi o le moli tai atu o le au ngau au te ma le au tu o le launga ua manatu papari i li kampo ua ai le pola ia ua lava le tafal toso i le nei te au ma le aso ua fo ai mai i le atua o sa pota ia i le soi fua folau o e sa moa le atunu e pele ia pari ia a fio mai a tala mai ao su mai, mariu mai o Samoa, i le maota nei. Toso le ta fala. Te avatu ia au mai, ia tulanga e pei ona iai. Ia le tāpor kalame whai pea awa lava, le tautua upu, le tautua ngana. Ia wafoi, le tāpua inga i maota malawa. O le pa ia mane mamalu o si o watu. Ioi, oa mai oil nei tai au. Oa mai le folaunga. Oa mai le aina. Talo fai. I tutonu au te aro nei, ia, wa iai i mātou i le tau o taunga malulu. O le alava o solonga le lei, le tau i le alofa, maleanga le lei o le atua. E ioi la papari i le tampa ua ai le polako. O lo iai le anga le lei. Fai pea o le tama o le lanki. Ia ai mai se lava. O le tāpua inga ana i utua asin sina mātua i tutonu maota malawa. Ia. O le tu alanga lava ma le tu whono, o le whautua ma le tu musu. Ia, tā pena lelei la eima ia wha mawhan whanaina. Ia le soifua wholau na i o tātou tua asin sina manai mātua. Ono tūlanga i pei ona iei whisuia inga. Ia, o le tau li soifua wholau, i le nei vai tau o le soifuanga. Tal tonu foi pali i tūlanga i pei ona iei tāpua inga i whanua i nei tua a ma mātua. Nei o tātou a inga o uso, tua whawhine o teito lua o whanau e o lava, i le lau tele o tātou a inga. Nia ai ali tāpua inga i lana fionga i le au malu le malo le masiofo, se o lava i lana fionga le tamaita i pālimia, le kāpeneta, lona au ba le whātuatua i le atua Samoa utasi, le whonga whetalai, o le maota whono o Samoa, ai maise o sui malu uma, tai o le atu. Lau fionga i le whaam sinsili, ia, ai maise o lau fionga le presidene o whaam sinonga whanua msua whali i matamaita i whaam sino o lava i le ofisa o whaam sinonga. Tali tonu papari, o lo iai le aga le lei o le atua. Ai nei te au lingulua Samoa le atu pele. Tātou te patpatia le anga le lei o le tua. Le anga e tali tonu le tāpol kalame i le tāpua i mamana. Le tāpua i le ainga. Ainga sa le vi o whaitui o le tala le lei. I so se whata whaitaulaka. Lele ua e manu ma ua whala wha iai tāwholaunga le nei aso. I lo latu ngāduen whai. Talo le au ma le pō ma le au, whaafitai tele. I au aunu pa ia le atua, i so se whata whaitaulanga. Ro i ei fōi, i ale kālesia whaaputonga ke siana o Samoa, i whonotanga i pei ona usuia le nei vai asa, ia manisi o e kālesia i tutonu o le tātu, ia i ai le anga le lei o le tua. Ma ia malutia pea, i le soifua whalau, o lana au whainganonga pa ia, ma lana au whainganonga tutofi, i le soifuanga nei o na suli vai.
ia ua lava le matimatina o tulaga ia mo le lumanaʻi o so o se ekalesia faamanuia le atua o sapauta ia oe a lenei tauligolua sa moai le atulu pele umana atu pali momoli atu le outou o le motuga afa le outou o le lauga sio taeva mo tatalanoa ai ono o tulaga e mea ua faapena ona faasauni o le a tutupu o mea foʻi ua mai a tutupu ia ae maise o mea ua tutupu i le soifua folau ma lo tatou ola i lenei vaeasosa ia e maise o aluā ia ae faamai le outou o le lauga papali'i i tamapaʻua ai le polaga uma manatu ai e logologo pui ali'i i lau tapua'i fa'afogafoga sa o ia tago le mua o ai o le amua a o ai fo'i o le atago i le muli faigā mea i tai ia o faigā mea i tai ai maise o tu'uga fautasi o lele ua fa'asauni i ai ia sa o nu'u mafio'aga ua lautogia sa moai e patipati ai le 60 tausaga o le tamalotu potasi ai faimai tu'umusu o poloto ia pat ave le fa'amalo ia o fak ave le fa'amalo leaga o le matou tapuaʻiga e tasi lava le va'a o lo'olu atu le mautele o salafai ia ave la le fa'amalo i Tolotolo o Tamauli. Ma kaukia le kapuaʻiga puloku sa moai ma lau tapuaʻi fa'afogafoga i lenei te aunigolua ma lo latou taumusu i auauna ka'u ia Samoa ka'u ia Samoa o le matou tapuaʻiga ua pati ma po o le a matou sauni fo'i matou te fai pasoa ma sisiva ia o tulaga e pei ona tapena mai ai ia le fautasi e tasi ia mai le motele o salafai Tolotolo o Tamauli o le akele ia isa o fa'amakalaga muli mai sa moai leaga o le alava e tu'umusu mai poloto ia o le kali ko inga le latou ia le latou mafutaga talofai li fono ta oto salmuiaka ia ai mai se fo'i o le tapuaʻiga i poloto ia e tu'u fesili i ai se lagona ma le mafaufau i tulaga e pei ona iai ia faigā mea i le tai le aso 20 o le masina lenei sa ae o le aso 18 lenei ia lea ua tai ai le aso tofi o lenei vaeasosa ia ai mai se fo'i o le tafolauga i loutou soifua folau soifua sa'ili malo ia ae a pali'i i le tamapo'ua ai le po'ai Samoai le atu pele o lo mai tauina pea le tapol kalame ai mai se o le auauna fa'atauva ou te ioe e fa'apena lau sila bai moa ma lau tapua'i i lau sa'iliga malo o lele o lo e ai tau malele ai ua lava lumana'i o aiga fanau e kalesia le nu'u ai mai se o le tatu ia oe ono o tulaga e pei ona mai tauina i pea le fa'agaso pea o Paul Kalame matagofia le tafaiga malo o lava le atinaina o sio tatu lenei taeao i le maitau atu ia ua pati ai fo'i e sa fatalua ia le ulu ai seleselega o fua o fa'ato'aga fua o eleele ae le tali mai a le gatai fai ese le matagofia ese le tāua e lagona i tino le anganga o le whaafetai, le anganga o le fiafia, le maitau atu i tūlanga i pei ona anga i ai le mtanga luenga o whaato anga ma whainga whaiva le tātunu, ai mai se lava le tā whainga malo i so se pūfuanga ma so se ngā luenga. Ia wala le solonga le leo le anga i lumo o tātou tangata. Awe ai wha malo i le fo i tū malo o le tātunu i tū mwasa moai. Ia, ono tūlanga i pei ona taun whai ai le tū malo sa whatalua. Oka o kongkaro. Ia, o ka mu, o wha, o manioka, o fuo, whala au aina, whala au tau mata mata.
Mai tau ina fo i tūlanga i pe ona iai, le tali mai o le ngata i whale i tūlanga i pe ona iai hi o le moana. Ia, so se mea o lava i fingota, o le alo sa moai. Ia, lo whale o le atua. O le uputo tino lea. Le anga le leile o le atua i lo tā tofi. Na ia au mai ia te oe mapari i le tampo ua ai le polango. Lele o tā sapi. O tā oli mo tā fiafiai. Ile tā ua o le tofi na mai. E le atua o sāpota. O lo whaasino manga. Tamai vai le mata. O ainga. O ele patino lava ia te oe mapari. Tātou te tango au ma tango lima iai ma ngarua inga. Ia ua lava le luma na i o ainga ma le tau singa o alo ma whanau. Ma so se mea. Ma so se mea. E se le tā ua i le tāpol kalame sa moai o fuafuanga alu walu mau. O le tāwhainga māloa e mese lava o lana fionga i le minista o ngā o whātu anga ma whainga whai lana tū whono ma lana tū alaka. Outou ao mo tātou lima o loo iai. O loo iai le tali o mana onga, le tali o mea uma. Le tū alanga le tangata pai e. Le tangata o loo whapena na o le nofo lava i taulanga, anga i le maketi. Ioi. Whamea le tū alanga tangata nei samai. Ua taunata le soifuanga. Ua mativa tāmoa. Ua taunata le soifuanga. Fo la ka kai kaunanga. Lo puto tino le na. E fa la usu ta anga. Ale tele o tangata ua vea fanua o la tu fatawina. Ile li o le taulanga o le ta nu sa moai e pia. Ua so sola ese mai ai. Mai o la tu tofi mo ta tu tofi na mai le tu o sa pot i nu mafio. Ia mau mai le sa fai. Kua ka eka. Ia. Tau te sila fia tu langa i pe ona iei tau langa i pia sa moai manu o lo whapena ona li o ei tātou. Ia. Lo maha mauta i lua mapu o ala vai mo so se mea. Ia. Kilo maa lesi kua oi i mea o le tupu i lesi ai. Ai o le tā tofi na mai le tua o sapa. Lea ua outou sil fia ma o iloa. Lea ua tātou moli mawita. Le ano noa i o i tū malo ua wha mae ia tūlanga e pei ona tūwho no ai i mtanga luenga. O whātu ana ma whai ngā whaiwai e ala maila na fionga le minista. Ngā rurue. O loo i tōu a ao mo tātou lima le manuia. To tōre talo. To tōre ta amu. Tō i lalo le wha. Tō i lalo le niu. Ma so se mea. Ma so se mea lafa. Ia. Anga i le sapi. O loo tō ina mai le ano noa i o lava i ki la pia. Le ano noa i o isi mea Samoa. Ua ma natu le tā whainga malo ai maisi o tanga luenga o whātu anga ma whainga whainga. Ko mai o ko au mo kako nika. What a beautiful Samoa i taimine. Le anga o se mea i le i tupu mua mua. O leo puto tino lea. E leo se mea no outou mai tauina ma o iloa. I le fia tau sanga uma vai atu talo fai. Ai wal tae o liunga lua le nei ma le whainga malon tra filfilia le whaatua tua i le atua Samo utas. Ua tula i mai. Ua le ngata ia fufuang fai i ulua i selselenga Samoa le milionga lele o kapisa i pea. Ua ala langa. Wa o lava i tu malo na tutu mai ai fai pule o hero pipi sa o latu te ele amtang. Le ua o latu tali sapai. Le ua latu mai tawina. E leo se mea se. E leo se tala ole. Na tele iai wha amtalaka. Ai o lea ua latu taunu fai. E tula mai ma lango ina. Fuafuanga aluan mama. Le matango fia le nao Samoa. Ai nei vai tau ma le mai tau atu Samoa e malau tāpua i whawhongwhonga.
e ma eu ba maoa ta pena penanga ua nga i ta whainga malo ai mese lava o nuu mafio aka e pati ai le whai wina o le wholaunga ma le whatutua ma le whaamna tuina o le ono se fulu tau sanga le tātu o le makua kele o polkalaki e ano noa whelanu no noa mea ua fuafuaina e patpati ai e whaafoi ai le vi inga i le atua ona ua ulia e Samoa Montangata le ono se fulu tau sanga o lona malotu totas o ta uana e se ta ua mea o pila ua whasauni fo i tampo ua ai le pola e mori mawina ni matango file o le opu tau tino Samoa manau tāpua i whawhungwhonga tau lawa ina pai se langona o le tāpua o klami tūlanga i pei ona tango fi ai ele fontanga whaapale mene e pei ona iai li nawa i ason se mwaiat nei tūlanga o muta upu ese ai maise o fontanga na tofi ai sui mamalu o da nu mata itai o Samoa malanga ia tu i fafo ma fontanga sa awa o se ua i te taimi u fa pena ona manatu ai ia lana fionga le fonfetalai e ao ona foi mai i la tu o tofia au mai li poti tonu o le pāni mene matala noina mata upu SS leanga e tā ua i lau tā pua i whafonga Samoa leanga o tupea oe mapari o tupea Samoa leo lo fa pena ona malanga i la tu o tofia e ao ona foi mai po fola li poti o le mea le sa mako iei o mea nei sa mako tal noina whaafitai Samoa i lau tāpua inga e iei mea ongonga, iei mea whiololo, iei mea rai e iei mea ua whaasauni i atu te tele o le lalo e tu uma iei o lato lima i tau awol o le tātu ia walanga le atina ina o le kese le kāpu ai ole mta upu o manatu se yo ia se ta whaamtalanga i nei tau lima lua Samoa ole upu lea ai a tusa tulanga i pei ona iai ia le mapuna ai a mea ua tutupu fo i ma ua whaatu la whanoina ua le ngata i tutonu ao te aron nei Australia maise atunu o le lola ole o koe kui le mama le kamaloa i le lima o le si kamalo ua tui foi le mama le si fine i le lima o le si fine aisia e le phone mata upu nei Samoa i datu ai ole mata upu le nei tu alanga i tu le ina ua tula i mai le whainga malon e filfilia le whaatua tua i le atua Samoa utas kule mai kule ole a kupu i Samoa ai wali poti al komiti no mai nei fo fola i luma al pāne e vai whainga ai li lilo al kamalo mai pa le tio a veatu ila e pa o i o le whaatama po le whaatina o whawhatama po whawhini o le tātunu uli tau li ngurua le Samoa au mai a i malo o whatas au le au sau tusi le lima tusi anga i lana fionga le tamaitai pālimia ai maise o lona au wha ua mai a fofola i ai le finangalo i lana fionga le tamaitai pālimia i malo tau pulenga Samoa i mata upu le nei e ai o le whaavai o Samoa o le atua o Samoa e kelisiano o ntana o le tūfo i maleanga nuu o Samoa e le mawhai ai o o mai ni winga whasotoma i tonu o tātu o Samoa alau puto tino le ua manino le amtanga i loutou soi fufulau ma uola ua mai a sila le atua i le lolani ua i whaia ma le laki manatu le e aona i eise tangata e whaonga mea ua i whaia fau akam
Eo. Uma fau ko ingo akau. Kilo aku. Le tua ia tam mona mata. Eli kau ngai se so sonyo. Sau kenyo eva. Ya, fau eva. Ai olo tu fisili pali il tampo ua ai le polang. Ola ka minga fau ai. Sa ka ni le ngali. Ngali hunga. O se tu fisili tele na le mafau fau sa mo. Na lai ona ia fao so soina eva. Ai ole au ngo au tem tu langa i pe ona ia ile tala i le mai tau tu langa i pe. Lua ka kan fai le. Nao Mr. Atan. Pale tene i titi o eva. Na fau ele tua. Tama, tina, tu ufatas. Ea. Ai ole ai a tau e pe on ta pisa i o tātou tangata. Moni o lai whapea mai le whapai. Le tātou ai a tau ma le ia puso tangata uma ma le saol tonga. Ai o sa moa o le atu u ke fiana. E malama. I le fina ngalu pa ia o le tua. O le tūfo i ma le anga i whanua le anga nuu o le tātou u sa moa. I le to e vavaya. Ua mai a whaata oto. E tua a ma le tāpua inga i pulo. Ua to tele whawhatama. Ua to tele whawhawhi. O i lato e savan mai e masoa. Ia. Ho i lato e savan mai a kasi se whakawhaka. Ai a wha leo o lato leo mo lato siufu. So ne, no kamai ka. Sunga. Io, ora me tau tia le. Kai ora fisi tele le tāpol grande. Ai se awa man tuai le pāle mene e talno ima. Ai se afo i le tāpol grande u tu whono tu alanga le mata upu nei sāma. Le anga o leo wai ai le tō whāra i le pāle mene le garden e ao ona awe le mata upu i tonu o le maota whono e talanoi. Mo moli li tātou whaamanatu. Mo moli li tātou tu musu Samoa. La o fionga le whawheta lai. Ma sui maru umo le pāle mene o Samoa. Awang i kupu se ngā mea. O se mea whaamale valea. Ia. O lava ne iai se manatu o le tā malo ma le tā whainga malo ma tai tai o le tātou. I lo latu whaletoso i le tō whale moe ma le whaaututa. Fau fale winga fa so toma i tono da usama. Langa o mea o neka umwhea koe aku i whafo. Ia. Lea o tau mwhea tuai pālangi ma le au papae. E mori ta ia. I fo launga Samoa. Ai ua manino le amatanga o le lalolangi ma le soifuanga Samoa. O le mea le matua te ai papari i tampo ua ai le polang i tūlanga i pei ona laumanu i ai. Le whaatala noaina o tā upune. I le panmen mamalu o le tātu pe au suia le fontanga. Ia, e le ta kau on kako koe kilo i kua. So le, ia, au lavangi o kako liu pua masima pei o le. O le tōlua o lota. Ia, awa. Au lava nei whaaliu tu pua masimaina o tō langona mō tātou mawhauwhau. Le mamalu le nā. Le anga e whaingatā le tātou wāni no whai oe le tamatane. Mā papali i le toi ina. Whea ngainga o ainga. O pēlea ainga. Le tu vai wau le ina i lau. Le tu vai o tina. E ese le tā. Ese le tā. Ai o winga nei, ma nei mea pei o nā, wha mau saliina, ma wha tūla whanoina. Ua le ngata i tutonu o New Zealand nei, au se tāria maisi atu o le langi Samoa. O le uputoki. O i o lo ala mai ai, le afi musa sae mane mawai. Ai makaukia. Makaukia ni ui.
tātou tau whai te talo. Ia mamau, le sila sila, le baai, ia mamau le tofa, le whau tautanga o ma le poto. A tai o le tātu, awanga i sao le mea lenga i o i e tu lepa. Awa laka. Ia, awa. Tu whonoa i te maloa ma tu silona lima le whainga malona e whiwhiri whakwaku le mea ngafi. Le whatua tua i le tua sa mo. Ai o lea ua manino i le taimi o lona tula i mai. Malona lango lango i. O ia mea whaabare pa lea sa mo. Ia, i malo au whaatasi mi tau purenga. Ina smele. Ai whaafitai tele. I le tō whapoto ma le tō whaatatala i lana fionga i te mai tei pālimia o le tātunu o sa moai me ia whaamanino ai. Na ia whaamanino ai i te ngatani. E ai. Ole whaavai o sa moai e whaavai i le atua. Ia, ole ka. Ole tūfo i mareanga i whanua, mareanga nuu o sa moai. E le mawhai lava. E seisi mea. Ona ia ta lepe i nga. E tā ia atutusa le a ia sa oloto. Ai o tūlanga i pei ona iai. Ia le mata upu male. Nei fo i tūlanga i pei ona tātou mai tawina sa mai. O se makua mea whaato i lalo. Ia, whaato i lalo nuu. Whaato i lalo ainga. Whaato i lalo atu nuu. Ia, mea e sa so keo fori. Ia, oi la le a whawhingi a oi o la ka malo. Pea whai, e whai puipolo te malo ale te malo. Ia, nga pauli me maua e, ole mo kwa le lei, pauli me au ngai ma whakang whapea kako vai a whainfusu. Whainfusu. Ia, ua hoi alanga e whapapangi e resi resi. Ai, aue. Mea ngai o, ia me vapene. Nga kau ke va, were. Ia sa vali mai na. E whai a awa uma peo le awa pahi kampo ua ale pola. Ka kole ilo le po ka malo i fia se sa oi se mau. E tau oi se. E tau oi se musa. Talosia ia awane tu. Ai fa mana u tu la ma pai il tampo ua le polango sa mo. Le nei tau ringo lua mal tau malulu ia tau. Ole a fa u mai ka por kala melanga u sau le malulu ole aso mo tau. Oi kango ile mua. Oi langa si ia le mua o tu ungale. Oi ole am kwa i kango le mua. Tulau fa fonga sa. Oi. E lima fautas. Ia. E lima fautas. Tasi le fautasi ma le makongo ke le isala fai. Ia. Tolotolo Tamauli. Tolotolo Tamauli. Mai le fio anga o sale. Ua lautongia. Ai fai mai la toma. Sala fai o la maku. Ya. La matu o ma ave o to fatu. Sala fai e tapuai mai. Au mai lau fa mo tanga. Ma to tele tu ua o e sala fai. I lalo a la matu o. E au mai le manu malo. O la maku e mai le ongo spuafi. Ua tau tino i eile kapteni male au va. O Tolotolo Tamauli. Elefo. Na manu malo mua i whaanga le tai. Ele alo ta malafo i le va o le fionga tua mua le litorina sa mua. E pui. Lona manu malo i vai tau sanga na whapena o na mutai i atu unga fautasi li tātu. Ea.
E lea o tamala fo i le telefoni o le vainu, le anga e whaingata, o tangata o le ngata e whare, o tangata o le fasa. O lo mā te mate i ei tātu, i le tae au ringa lua le nei, ma le vai asale nei sama. O ai o le amua, e le ngate na mua, o ai o le atari sa paia le ono spuafu. Ai o ai o le atango le muri, ai maua fōi. Ai maua fōi lan tupe, o le wawara ka ua le ngā kuunga nge. E o inga kango le muri le waa o le a whapena, o na muri mai, ai koe kango fōi lan kupe. E whapena fōi, i le waa o le a siampi. Al ku alanga, a puloku ni o loku ufongo, mwhapema i a pari i kampa ua ai le porang spa, solam salafai le me ato. O whakoea e ari. Mai sola mai makako una. A whaksam. Ia le mga kua kunga o kako i loalo le waa la whawhea tunua. O la whawhea a inga le kai. Hiwa umalo la kukai. Wa umalo la tutai. Ua kare kai mi o le tolotolo o Tamauli. Ua au mai atoa. Fatu. O pule ono i salafai. Wa o mai atoa la ngona o le tumu muso o le motu tele i salafai. Ia te oe Tolotolo o Tamauli. O le upu tau tino na. A fai wa e tu alaka. A fai wa e tu wala au a. Salafai o le amako. O le amatu wo ma ave outou fatu. O le ngā. Tolotolo o Tamauli. Pe ai tau malele papali i kampa ua ai le polano. Outou mamana. Outou mamana. Ia. Outou mamana. Leanga o te ioe ma o talitou. I re se ser ku umusu o ploku i a pari. Ia. Wa kena me ku umusu mai ko inga ngi sala ki whai aku. Whakua wa ai ko inga e se le mamana o la tu whamtalanga ma la ko ku umusu i te ka por kalam. I so se mea. Ma fuang foi na o le fo i ai mso le Muli pari i te au ringo lua le nei. A o whapena o le whasauni i tātu u sa moai. E toi tanga. Tapua i. Patpatia. I e tūlanga e pei ona iai. I al whainga me li tai i tu unga whautasi a walava. Le ono sputa usanga le tamalo tututasi sa moa i le aso luaspulo, aswalai le vaspo. Aswalai le vaspo. E kārspu kasi ai pāro al whanga al komiki. Osol tu. Ana i mai whale ula. Le ngata i whale o whale ula se i o mai lava. Ia. I matautu i me masani o tini i eitu. Ai o tala ngala wari i a kia. O whakolala se tau ko ai whai mawhau tūlanga i pe ona i eitu. E lua whaukasi e vai. E wai ula o koi. Mai ke rei ngā espa. E lua whautasi e vai. Tolotolo o Tamauli. Ma inga kai. O whakosare. Le whakulanga ngala le ua uko o mai. Maia. O whakulanga winga la kango Tolotolo o Tamauli. Salafai i le mua. Mai ala ngā. O ia ngāre. Mai pari. Pālongo le mai oe. O tu unga mako kilo le le iai. Ma ua mako i loa fo i mea o la tupu tu unga. O whakuia se mai se ka. Mai ia. Ka ula le por kalame. Ka ula aku. Ia. E sola mai i Tolotolo o Tamauli. Ma le siampini. Ma le ongo sulu afi. O le whauna tuina. O le ongo sulu kausanga. O whak le le. O ai e tūrua. Mai, i le fisiringia le telefongi le vainu. O nga iei mea nga whale kongu le amakanga nganga alai o whale kongu le oso mai fo i le telefoni le vainu. Ai kūrua e mai lai lua whau kasi e vai telefoni le vainu. O wako sare pewhei kong whaingare. Mai e pipi i mai ale litorina i le telefoni le vainu. Nga lai kūkoru e kuamu. Ai whai mola senga vau ma. Ma lesi vau. Ia i Yoki mai kua, o whako, o lala mafuaka. Me e tau mia. Te ang ngare kau mia o ngai e de mala.
Mai kuki le oiloa ngai laki mai i kua ka malo mai le pāni mea nga. O whakse kuia, he o ki ngā kalina ki ngā whaafonga Samoa, i le kau so. Io, o sa i lele ngei mea, mai le ai pari kau iei. Io, kau iei. Ngale walo e kama kua i a maki, disma. O waku ia sen, aya. O le mafuanga na. O le ase i o tātou tālia. Ia. O le ase i o tātou tālia tūlanga i pei o na iei le pati patina. O tūlanga ua lava. Le wholaunga ma le whaakuatua a Samoa, e mai se olo nono spulu tau sanga Samoa. Le anga e whaingata. O whainga mea i tai. Ole, aunga lea o mea umba. Ole upu tau tino lea. I so se tau sanga ina u whapena, o na tūlai mai ta ma tuto tasi Samoa, ai mai se lava. O tūnga wa ma tūnga whautasi i tātu. E umaloa, ka ape loa ma le taunanga. E umaloa mea, e whainga mea i tai, ta ape loa. Ia, ta ape loa ma le paia, ma le mamalu o Samoa, ngā kumu ai. Ia le taulanga ia pia, ai maiso le anga i atu. Ia, i munu u Samoa i tūlanga i pi o na whaatino ai, le sisi nae, o le tanga vai o le sa o tonga o le tā. Ia, ai i le tausanga le nei, ma le vai asa le nei, ma le aso lua sipu ma leo. O puloto, e le o papa. O puloto. Ia, wa o wha le oina le tāpua inga to ina. Tolotolo o Tamauli. Champi. Kulua i eke fongi o mai. Ia, ku kolu li torina. Tau i ai malei. Maisi wa ngai lu. O tūlanga nai pe o iai. Ai i nei wa sa Samoa em tā penganga tūlanga i pe o na iai. Le alo whaidol tā o walawa. Le whauina o lona ono spulu tausanga ma le sisi nai. O le tanga vai o le sa o tonga o tā o walawa le ono spulu tasi tausanga i le asu mua i. Tātou tau whai te talo i etua. Iai pēa lang taita inga, iai pēa ma ia malutia. Samoa poto. Mai lava i maungu tele se o lava i se o pito i titi o la autinifu. Ia ua lava le tātou a sanga ma le wholaunga. I le nei vai tau o la soifuanga. O le tāpol klame le nā Samoa. Manatu ai pari i le nei tau li ngolua. E Muli ta iatu se moto ngā afa ua lava le tāpua i whafonfonga malau sila mai moa. Mai mota malawa. Whamanuia le tua o sa pauta i ate oi Samoa. Whamanuia le tua o sa pauta i pa ia i lau whengalu tofia le tua i so se whata whaitaulanga. O lau whapena o na ngau iai o latu au o walawa. Le talo i le au ma le po o le po ma le au. Ia wā le manuia le file mu. Samoa mo tangata. Elo au ai ngai se o wha malo whaftai. Whaftai tele i lau tū langon sua. Outou autu mai, outou finangalo whaalia, ua matango fie. Wa o maku ka por kalamea. Soli. Wa vai le mangia. Ia. Ui, e fiu wa i la tō e tau ei maa. Ma lafo mai upu i apai. E papa, ki kifa. Ia. A o le tātou au ainga se ua wha malo whaftai. Whaftai o tō finangalo tō stusia. Whaftai le ngana whaunga. Ia. Langa le upu tau tino le tāpolkala. Ngā le kama le mangu e whangai fungo o la. Ma o la. Ma le papala. Ma vaho. A o oe. Le suri vaia. O le feoi. O suri o le tangata soifua. Na whai le tua. I lona whaatus paia. Whaafitai i lau ngana. Le upu. Ma le whaamtalanga. Lo o mori tai mai ai.
outou fingalo, outou langona i ta polkalame. Subscribe i polkalame pali i lungol so ta inga fane yon poli. Ola la outou o ona nei. Pali i fio iwa ata ula malulua, mal ta polkalame motunga afa fa tampo ua ai le pola. E moni ta i atuai. Si ata ma se fa fia ai mai se fo. O se tu umusu o pulotu i mea o tutu. Sa tutu. O mea o lele o foli mai. O le a tutu pui li tafo lau masano ai. Ai mali tenu nei. So i fua mai e manuia. Mana lau ta po inga. Mana lau fa. Fonga. Ono i Yesu. Amen e ma.